Tuu, et nubara skinkka. Kaasta pilla. Jeri, skinkka. Jú, visst, ég sá þig. Myndirðu telja þig vera með stórt tippi? Já, svo frekar. Hver er litur skapára þinna? Hann er ljós, en hann samt dökkur, en hann samt ljós. Hver setti skónum minn á gólfið? Hver er það? Það er aðeins. Hver tannburstar þig á kvöldin? Björgu. Finnst þér það gaman? Já, rosa gaman. Er Óskar óvenju leiðilegt barn? Já. Dennis. Dylan. Kjána prikið þitt. Sjekk hann með stóra byssur. Vá, hvernig sætir. Karimatinn. Ætli. Dennis. Pötte. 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 Mense. Pötte. Hjá hvernig minn besta kúra? Jónaskis. Já, þetta er nú. Wow, þetta er nú gamalur penni. Já, já, þessi. Þessi væri flottur í pennasafni mitt. Ég finna formaður sílega. Já, ég laum honum bara í vasan. Það sé mig hefur lengi. Hann var flottur, grunnur og svona. Það hljóta allir að vera hrista á hann að ræðum hann. Já, pokerface. Ég vann eitt. Pokerface. Mjög ánægði með það. Já, þetta var nú fyrir ykkar smúð hjá mér. Þeir eru bara... Ég loka bara bóksinu. Svo hall lítið út fyrir aðeinslegt. Já, þú slóttir hann. Já, nú er ég komið með svolítið marga í pennasamni mitt. Þetta var nú flott hjá mér. Hver heldur að horfa mest á rassina þér í skólanum? Það er alveg pottið og Áslaug. Var það rost? Já, þegar rútið er frost. Hvað kallar það limin á þér? Við hörum neyra. Er hann lítill? Ekki bara Hákon! Já. Dansa, Fróði. Hey. Ég er gaman. Bastli! Minnis. Hver heitast hann í þessu í Íslandi? Selma. Hver sætist þér í skólanum? Axel. Er það satt og kistist þér á síðustu náttúrnótt? Mat? Nei, hvað? Ætlar að kyssa hann í kvöld? Já.
I am the king of darkness. Heldur að þú eru valin prinsessa snæðaskóla? Já. Kaustu sjálfa þig að? Já. Ertu græðir? Já. Ég kann ekki að lesa. Ertu með semmara? Já. Þetta er gildra! Finnst þér Helena systir þín flott nakin? Já. Já, sæll, fara á bænum! Nei. Hver er með steinasta rassinn í skólanum? Árni. Hvar er taskan mín? Hvar er hún? Hvar er hún?